Hallo, herzlich willkommen im Somnishop. Bonjour et bienvenue sur Somnishop. Voici Daniel et Hannes. Aujourd'hui, nous vous présentons 5 gouttières anti-ronflement qui vous aideront à arrêter de ronfler en avançant votre mâchoire inférieure. Notre vidéo générale sur les gouttières anti-ronflement vous aideront à comprendre leur fonctionnement. Nous vous invitons à consulter notre site et à suivre notre lien présent dans la description de cette vidéo. Die 5 Schienen, die wir hier vorstellen, funktionieren allesamt nach dem sogenannten Protrusions. Les 5 gouttières que nous allons vous présenter fonctionnent selon le principe de protrusion. La mâchoire inférieure est avancée vers l'avant, de sorte que les muscles de cette région soient tendus. La langue ne peut ainsi plus retomber en arrière et l'air peut circuler librement dans les voies respiratoires. La deuxième gouttière est la Snorban, qui est aussi un modèle de base. Snorban peut cependant être ajustée par thermoformage. Il suffit donc de la plonger dans l'eau chaude et de la mettre dans la bouche pour avoir une empreinte parfaite de la dentition. 3 Produkte aus dem Hause Tomed, ein deutscher Hersteller. Nous avons 3 autres produits fabriqués par l'entreprise allemande Tomed. Le premier, c'est la Somnogarde 3, qui peut être ajustée comme la Snorban par thermoformage, c'est-à-dire qu'on la plonge dans l'eau chaude et on effectue nos empreintes afin de l'ajuster parfaitement. La Somnogarde 3 a des caractéristiques particulières, que nous vous présenterons plus en détail sur notre site. Les 2 autres produits sont la Somnogarde SP et la Somnogarde AP. Elles peuvent aussi être ajustées par thermoformage. La différence, c'est que l'avancement de la mâchoire peut aussi être ajusté. La Somnogarde SP a 2 bandes élastiques, comme vous le montre Hannes, tandis que la Somnogarde AP possède un vis de réglage avec lequel il est possible d'ajuster l'avancement. Alle Schienen zeichnen sich dadurch aus, dass sie Toutes ces gouttières sont fabriquées en plastique médical hypoallergénique et ne contiennent donc aucun agent adoucissant. Vom Preislichen her, das ist sozusagen das Einsteigersegment. Concernant le prix, les gouttières de base pour débuter se situent entre 50 et 70 €. Comptez un peu plus d'une centaine d'euros pour les orthèses de la gamme supérieure. Werden schon etwas über 100 € liegen. Wann solltet ihr Anti-Schnarchschienen nicht tragen? Veuillez noter que vous ne pourrez pas porter les gouttières anti-ronflement montrées ici si vous avez une forte sur- ou sous-occlusion, des dents mobiles, des affections de la mâchoire ou des dents artificielles, des appareils orthodontiques ou des ponts. Nous déconseillons également les gouttières si vous souffrez d'épilepsie ou d'asthme. De plus, les gouttières ne conviennent qu'aux adultes chez qui la position de la mâchoire et des dents ne change plus. alle Fragen, die ihr jetzt noch Vous habt, pouvez poser vos questions et nous faire part de vos remarques dans les commentaires. Nous vous répondrons dès que possible. Vous pouvez aussi nous appeler au numéro qui figure dans la description. N'hésitez pas à mettre un pouce bleu et à vous abonner à notre chaîne si la vidéo vous a plu. Nous vous souhaitons une nuit tranquille et sans ronflement. À bientôt sur Somnishop. Schnarchfreie und ruhige Nacht. bis zum nächsten Mal.